Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәаҭара иазку аныҳәатә хәылԥазы рхы аладырхәит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәымба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, аибашьра аветеранцәа, уаажәларра, хыԥхьаӡара рацәала аҿар. Аныҳәаҿ иубон аԥсуа маҭәала иеилаҳәаз, абираҟ иаҵагылаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи. Аҿари аспорти рхеилак аусбарҭа еиҿнакааз ахәылԥаз ашҟа имҩахыҵыз зегьы аҭагылазаашьа бзиа рыман, ҭынч итәаны амузыка иазыӡырҩыртә еиԥш. Абас иҳаӡбеит, нас, аҿари аспорти ахеилак, аҳәынҭқарратә хеилак, иахьатәи амш ныҳәа ҳаԥыларц, ҳбираҟ иамшуп. Зегьы-зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, Аԥсны иқәынхо ажәларқәа зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Иахьа, нас, убас иҳаӡбеит, апробег дуӡӡа ҟаҳҵеит, авто, мото, велопробег захьӡу. Аԥхьаӡа ҳнеин Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҳаҭгәын аҿы ашәшьыцрақәа шьҭаҳҵеит. Уи аамышьҭахь Кәтол ақыҭахь ҳнеит. Валера Гамгиа, нас, абри зегьы еиҿызкааз ҳбираҟ, нас, автор, иҳаҭгәын аҿы ҳнеит, уаҵәҟьа ашәшьыцрақәа шьҭаҳҵеит. Иҭахаз аҷкәынцәа рбаҟақәа аҟны ҳнеин ашәшьыцрақәа шьҭаҵаны, абас ҳхынҳәны ҳааит арахь. Аамҭа уадаҩқәа иргәылган, иахьа уажәраанӡа иаагоу ҳҳәынҭқарратә бираҟ анаԥырҵоз амшқәа згәалашәо иахьагьы иҟоуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет Еилатәараҿы ауп абираҟ ахьыҩнаргалаз. Уи ахҭыс ныҳәак ирзаҩызан аԥсуааи Аԥсны бзиа избоз егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәеи. Абри апарламент аҿы анрыдыркылоз афлаг мышкшагыз Гамгиа иааган иаҳзынижьит. Сара асеиф аҿы иҵәахны исыман, хылан иҳацәмыӡырц, акы азырмурц азыҳәан ақырҭуа. Апарламент аҿы иахәаԥшуан, апарламент аҿы анахәаԥшуаз, сусқәа маншәалан, иҳәеит, апрени дәықәлар, иҳәеит, сыла усырбоит, иҩнагала, иҳәеит, афлаг. Ус иасҳәеит, уара анкьа акомҿараҿы аус зухьан, сҳәеит, сашьцылахьеит, абри афлаг, сҳәеит, аҷкәыни аӡӷаби аԥсуа маҭәақәа ршәны идыркны иҩнаҳгалап, сҳәан. Уара абри акоммунист ҵасқәа урҟәаҵ, иҳәеит, уи аҩыза аамҭа ҳамаӡам иахьа, иҳәеит, сыла анусырбо, сеиф иҟынтә иааганы иуман уҩналоит, иҳәеит. Уи аԥхьа абри афлаг апарламент аҿы са соуп иҩназгалаз, ҳаԥсуа жәлар ианырбаз. Иҟалеит аиаша иаҿагылоз, абираҟ ацәыргара згәамԥхозгьы, урҭ еиҳарак ԥхьагылара рзыруан ақырҭқәа. Сыман ҳаныҩнала, зегь хагахан иахәаԥшуан, ани всё, ани аеҵәа аԥшшәы ргәамԥхеит. Уи ари, иҳәеит, аԥсҭазаара иадҳәало аеҵәа ԥшшәуп, иҳәеит, ари, иҳәан, ну, нас ани агербгьы иҟаз, ани Абрыскьыл ас дхысуа, аҭыӡшәа ҟаҵарагьы ианалага, ус иеиҳәеит, абри шәара ишәымоу Амирани, иҳәеит, еиԥшуп абри Абрыскьылгьы, иҳәеит, аеҵәа кыдиԥаауеит, иҳәан, ани Амирани аниҳәа, дара ишхәыцуаз, ишеиҿаркуаз, ишеимаркуаз убыс аҽны ирыдыркылт. Аԥсны иеиуеиԥшым аамҭақәа рзтәи абираҟқәа назгоз раԥхьаҟа ицон иахьатәи ҳбираҟ еиҵыхны изкыз аҽыуаа. Дара рымҩа хацдыркит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр ашҭаҟынтәи. Иахьа ҳбираҟ аира иамшуп. Даараӡа ҭоурых дук змоу, ҵак ду змоу, аԥсуа жәлар рхаҿсахьа аазырԥшуа абираҟ ду иахьа аԥхьаҟа даараӡа ирацәоуп имҩаԥгатәу аԥсуара аҭоурых арҿиара аганахьала. Ишәыдысныҳәалоит зегьы, абри зегьы иацҵаны, ирманшәаланы, ишахәҭоу аԥсуара аҭоурых ҭҵааны иныҟәыжәгап ҳәа даараӡа ҳақәгәыӷуеит. Абзиара шәымазаат зегьы, зегь ҽаанбзиала шәнаат. Иахьатәи амш ныҳәа аԥсуа жәлар ҳзыҳәан зегьы даара акрызҵазкуа ныҳәоуп. Ари ҭоурыхлагьы жәытәнатә аахижьҭеи ҳабацәа, урҭ рабацәа даара иазықәԥахьеит. Шьаарҵәырала икәабоуп ҳбираҟ. Шәадныҳәалаз ҳаԥсуа жәлар иахьа аныҳәа ду иҳамоу. Адунеи уаҩытәыҩса дықәнаҵ аԥсуа жәлар аԥсадгьыл Аԥсынра даԥшәыманы, абираҟ шәыршәароу хәыҷгьы дугьы шәагымкәа-ҳагымкәа зегьы убас Анцәа иҳаҭәеишьаат инагӡаны, ҽаанбзиала ҳаицны иаат. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҟны инагаз аҭоурыхтә бираҟқәа рҵаки урҭ зҵазкуаз аамҭақәеи рҭоурыхи еиҭаҳәаны асценахь ихаргалон. 18-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, 19-тәи ашәышықәса алагамҭазы Аԥсны иахашәыршәыруан абри абираҟ. Аныҳәатә хәылԥаз ашҟа имҩахыҵыз зегьы ирзыԥшын аконцерттә программа, уи иацын ашәаҳәареи акәашареи. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.